Mal kɔn. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth ɛn dämandun ni Thok Pal. Lɔcdä tɛth kɛ canɛ cop kä pay ɛmɛ. Pay in ŋuandiɛn. Banɛ ruacɛ walɛ kä ŋi̱i̱c jɛ nhiamdiɛn. Kä kɛn kɔr pɛn da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱. Kä mɛ lat kɔnɛ, ca lat kɔn gan mandan ni kam. Kɛ tëëkɛ ti ŋuan ti nyuɔth kɛ ta̱a̱ ruac kiɛ ta̱a̱ ruac ni go̱o̱ni kɛnɛ thuruni. Kiɛ cɛɛni tin luäk naath kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c i̱di. Kɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p in lat kɛ kɛ bɛ kulɛ wä lɔc naath. Ɛ thia̱k ruac kɔn kɛ ruaacni go̱o̱kä tin ca gɔ̱r kä bok Daniel. Kɛnɛ ruaacni go̱o̱kä tin jek kɔn kɛ kä bok in jakä Baibol la Nyuuth Jɔ̱ɔ̱n. Bä ruac kɛ jɛn cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kärɔa. Nɛmɔ ɛ riet ca lar, ca Daniel ca guɔm, ca guɔk ji̱n kumɛ ki lek kɛ riet ti̱ti̱. Cukɛ lat. Banɛ pal. Ɛ jɛn Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny. Gɔaa i̱ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ Kuoth cak. Ci nhɔk kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bakɛ rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ rietku. Go̱o̱r nɛy luaŋdu min la wɛthkɔ kɛ cärkɔ la ka jiɛc nhial kɛ ɣöö bɛ te mi ka̱pkɔ thi̱n gua̱a̱thi̱n. Kä mɛn gɔaa luɔt in nhɔk i̱ dee wä lɔcda, dee kɔ liɛp kɛ jɛ kɛ ni̱n dee wä nhiam tɔ. Kä dee kɔ la ka̱m radɔ̱diɛn bi ka̱m kɔn täämɛ. Ŋa̱cɛ jɛ jɛn in nhɔk i̱ gua̱a̱thi̱n ɣöö nyieeku kɛnɛ gaatku ti diaal te lon i̱ jɛ. Ɣöö dee rietku lat. Tɛ lɔcdu kɛ kɛ. Pɛlɛ kɔ kɛ dueeri kɛ ciöt Ji̱thɛ Kuäär in di̱i̱t. Inɔnɔ. Ya, ba ku lɛp kɛ jɛn Daniel ciök in 12diɛn. Ku la bɛth in 4ndiɛn. Ba kuɛn. Jɛn inɛ. Duŋdɛ ɣöö ji̱n Daniel. Ku riet ti̱ti̱ lɛ kɛp kɛ rɛydu. Kä a bok te gääkä amäni gua̱a̱th go̱o̱dä. Kä bi nɛy ti ŋuan riŋ nhiam kä riŋ kɛ jɔk. Kä bi jiääk rɛɛp ni rɔ. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn in go̱o̱r kɛ dee kɔn liŋ. Riet ɛ ca ri̱t ɔ. Duŋni mi kueni kä bɛth in nhiamdiɛn kɛnɛ bɛth in rɛwdɛ. Mɛni bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Lätdɛ ji̱ ɣöö kɛn ti diaal tini lat Daniel kɛ gua̱a̱th in jɔak. Kɛ ɣöö bi cop luaac bɛ kulɛ ti thi̱n kä nɛy te bi cop tɔ. Cäŋ cɛ la ɛn Daniel puɔ̱nydɛ. So jɛn in di̱i̱t in lärɛ kɔn ca kɔn lat guir in la naŋ kɛ riet. Go̱o̱kɛ nɛn kä bok Daniel kɛnɛ bok Nyuuth kä. Kɛ ti diaal tɔ. Lat kɛn kɔn ɣöö bi gua̱a̱th ben nɛy ti ci li̱w bakɛ jiɛc. Bi gua̱a̱th ben nɛy tin ji̱ Kuɔth bakɛ ɣɔr. Bi gua̱a̱th ben bi ŋäc ŋɔaani bɛ rɔɔdɛ rep. Jɛn ɛ lat kɛ lɔ̱ŋ gua̱a̱mɔ. Bi gua̱a̱th ben kä ɣöö bɛ tekɛ bun da̱ŋ rɛw. Buɔ̱n in ba kuɛth li̱th kɛnɛ buɔ̱n in ca jakä ɣöö muɔc kɛn jɛ kɛ muc, ɛ ca wäthkiɛn ca kɛ ko̱r kɛ muc ti ca lath kä kum kuäärä mɛn läth kɛnɛ. So nɔmɔ kɛɛliw ɛ jɛn ɛ lat kɛ kɔn. Banɛ ku ruac kä ɣöö ɛn Daniel ciök 12 mɛ bɛth 4. La kɔn ɛ mal ɛ lat ɛlɔ̱ŋ. La kɔn a liŋ kä nɛy ti ŋuan ti lat kɛ ruac Kuɔth. Kɛ nyuɔth kɛ kɔn ɣöö ci ta̱a̱ cuɔp ki sign ŋäc ŋɔaani bɛ rɔ rep ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ken Yecu kenɛ ni cop. Nɛy ti ŋuan wee lɔcdiɛn bä puc ta̱a̱ ɛ lat kɛ ŋɔak run ti kur tëë ci wä. Ku ben kɛn gua̱a̱th ti kɔn thi̱n ɛ tëë da̱k mi di̱i̱t. Lat kɔn ɛnɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p in wee lɔcdan kɛ jɛ. Ɛ ɣöö jiök jɛ ɣöö gɛ̈k ɛn Daniel. Jiök jɛ bä kä ɣöö ŋäc kä ɣöö bi ta̱a̱ riɛn ni Kuɔth. Ɣöö bɛ kul kɛn kulɛ wä lɔc nath kɛn riet buɔkdɛ nhial ɛmɛ. Nyuɔ̱th jɛ kɛ gua̱a̱th ɛ wä nhiam mi. Mɛn tëëkɛ da̱a̱k mi tɔɔt kɛ jɛ kɛnɛ buk in news ni kä ciötdɛ. Ɛ go̱o̱r kä ɣöö mɛ ca nyoth ɔ ba nɛn, ba liŋ, ba ŋa̱c ɛ bɛ wä lɔc nath. Ci mɛn ca gɔ̱r kä news cio̱kä 22 bɛth in wäl in. Ɛ jɛ luɔt ɛ pua̱ny kä news kɛ ba ŋäcä mɔ ba ka̱m naath. Ya, gua̱a̱th ɛ lat kɛ dɛɛ nhial, ɛ jɛ nɔ kɛ riet buɔk dɛɛ nhial bä. Bi cuɔp luaac mi di̱i̱t bɛ wä ben kɛ gua̱a̱th ɛ ti jɔk i̱ kiɛ gua̱a̱th ɛ ti nhiam i̱. Kɛ kɔr run ti ŋuan, run ti kur, Christian ti ŋuan ci kɛn car inɛ. Ɛn buɔk dɛɛ nhial ɛmɛ. Mëë ca lat in ɣöö bi kɛ kɔr ni̱ni ti 146 ca lat bä kä cio̱kä 7 kɛnɛ cio̱kä 8 kä dɛɛ nhial. Lat in ɣöö jɛn gua̱a̱th in jɔak. So ri̱w naath ti ŋuan mëë ci kɛn kuën, ci kɛn guic ɛ ɣöö ci guut wa cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn ɛ ku moc ni kɛ ni̱n. Kä ca na jiɛc nhial. Jɛn ɛ kulɛ te ɣöö Yecu bɛ luny jɔk kɛ ruɔ̱n 138, 43 wäkä 44. Kä ram mëëdan ëë ci Kuoth ɛ jiɛc nhial, ram mi cɔal i̱ William Miller. Jɛ ram ëë cu nɛy ti ŋuan cuɛ kɛ jak ɣöö kerɛ kɛ nhial kɛ ta̱a̱ ëë cɛ kuɛn riet Kuɔth. Kä kɔrɛ kɛn bun diaal tëë ci rɔɔdiɛn ma̱a̱t kä puc kɛn ni̱n ti teni. Kä kɛn ni̱n ti jɔak tëë lat Baibol tëë walkɛ kä lat kɛ dɛɛ nhial mɛ ca canɛ cop ɛ wanɛ mɛn täämɛ. Ci ka kɛn ni̱n tin jɔak puc. Kä bi duɔl Kuɔth bɛ gɔaa ɣöö bɛ riet Kuɔth bɛ kɛ diany. Ta̱a̱ yɛ tekɛ thi̱n ɛ jɛn ci wä tuɔɔk kä ɣöö nyuɔ̱thkɛ kɔn ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci rɔɔdiɛn lath kä ɣöö bi pal ikɛn. Bikɛ Kuoth bi kɛn ɛ thiec, bikɛ te gua̱a̱th kɛɛl cikɛ bi ŋɔ̱a̱ŋ. Mɛni mi cua luɔt ɛ wec jek ɣöö tëëkɛ thuk ja̱a̱ŋni Kuɔth da̱ŋ diɔ̱k. Ti go̱o̱r ɣöö ba kɔn lo̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ bi naath kɔn mɛ kä ba thuɔ̱k ɛmɛ ba ŋa̱c. Kɛ gua̱a̱th in dɔ̱ŋ bi guut wa bɛ kulɛ wä ben. Ɛn nɔmɔ jekɛ rɔɔdɛ kä ŋun täämɛ. Jekɛ rɔ kä ŋäc ŋɔaani min ci ben kɛ gua̱a̱th ëë ca gulat. Mëë cɛ cop kän rut ɛ tɔ̱ 1800 ni, 1700 ni, 1900 ni. Kuën naath kɛ riet Kuɔth cɛ cop lɔc naath kɛn ci ka ni̱n guutkä. Ɛn nɔmɔni nyuthɛ kɔn ɣöö kɛ gua̱a̱th in jɔak dee nhial tëëkɛ ti riet ti ŋuan ni jɛn ciök ɛ wɛrɛ ɣɔmɔ kä rɔaadɛ. Mi kuɛɛni jɛ la wee kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi jɛ Kuɔth ni Michael ɛ gääŋ nɛɛni kɛ tin di̱i̱t rɔ jiɛc. Kä bɛ tekɛ gua̱a̱th mi pɛr mi ken mi tuɔɔk ni mëë ku do̱r ɔ tuɔɔk duundɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba nɛɛk ku kɛn kɛ nɛy diaal tin ca ciötkiɛn jek ɛ ca gɔ̱r rɛy buɔk. Kä bi nɛy ti ŋuan duŋdɛ ɣöö ji̱n dee nhial ku riet ti lɛ kɛp kɛ rɛydu kɛ ɣöö buɔk tëë gääkä. Amäni gua̱a̱th guutä, amäni gua̱a̱th guutä. Nɔmɔ cɛ luɔc, cɛ luɔc. Ɣöö amäni gua̱a̱th guutä. Kuɛn riet ni Kuɔth tëë ca ben jek. Kɛn ci ŋäc mi di̱i̱t ti kɛn rɛpɔ mɛn mi cɛ ji̱ Kuɔth ca kɛ jak ɣöö ɔ ɛn Kuoth ta̱a̱ yɛ cɛ ŋɔak cɛ kɛ guer kɛ jɛ ni kä kak Eden. Gulɛ ŋuɔ̱n ni thi̱n. Ɛn kuën ëë ca ŋun ni kä Eden. Ɛn cäŋ lɔ̱ŋkä ŋotdɛ ni guäthɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi kɔn tit, bi kɔn la̱th thi̱n. La ɣöö nyuthɛ kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ ila kɛnɛ pal kɛ cäŋ in jöl kä juɔk. Cu kɛnɛ ku lo̱k, cu kɛnɛ ku päl. Kä cɛ kɛ nyuɔth ɣöö bä kɛ jɛn kuëë riet ni Kuɔth kɛ ɣöö puc. Lia̱a̱ mi ci raan cɛ li̱w riet ɛ lat kɛ mɛ kä dee nhial ɛn ɣöö bi nɛy ti ci li̱w bikɛ te rɛy tuɔɔr duundɛ ɣöö ba naath ben jiɛc. Wulɛ la̱t naath ɛ gɔaa ɣöö nɛy ti ci li̱w tekɛ rɛy kɔ̱ŋni. Amäni gua̱a̱th ɛn wä ben i̱ guut ɣöö a naŋ kɛ nɛy diaal. Ba nɛy tin ca kuɛth luɔ̱k. Kä ba kɛ luk bikɛ ku nɛɛni kuäär kä bikɛ loc niɛɛn kä bi nɛy diaal tëë ci li̱w ni wal kɛnɛ nɛy ti tëk tɔ. Kä ji̱ cuŋni bakɛ ku loc. Kä bakɛ ku jiɛc kɛnɛ tin ci li̱w ni nɛ. Jɛn duɔɔp in lätdɛ kɔn. So nɔmɔ go̱o̱r mocɛ kɔn kɛ cuɔp lɔaac kä ta̱a̱ liɛth mɛ lat Baibol ɛmɛ puc ɣöö ram mi ci li̱w thilɛ mi ŋäcɛ ci kɔn bi gul ruac kɛ kä, kä ci kɛn rɛy ni jɛ nhial. Liip kɛn kɔn amäni gua̱a̱th in ba lat i̱ ca jɛn gua̱a̱th in guudiɛn. Kä nyuthɛ kɔn nɔn täämɛ la kɔn ɣöö tëëkɛ waŋ mi do̱raar. La ɣöö cärɛ mi gua̱a̱th bi na waŋ thi̱n ɔ. Bikɛ te ni thi̱n inɔ kɛ run diaal, kɛ run diaal, wiee kɛn kä daat kɛn ku kɛn daat kɛ lɔ wiee kɛn thilɛ mi luäkɛ. Kä thilɛ gua̱a̱th thukɛ kɛ, kä cikɛ li̱w. Bɛ wä lɔcdan kä ɣöö mi wä kɔn ɛ kuɛn ce̱tkɛ ta̱a̱ riɛɛni Kuɔth tin kɔ̱ŋ. Ca na däk kä Thɔdɔm kɛnɛ Gumɔrɔ. Kä kɛn cikɛ li̱w. Ci kɛn ŋot li̱wkɛ, ci kɛn ŋot waŋkɛ. Ca ci naath mɔa gua̱a̱th ëëdan mëë lät nɔ na ruac Kuɔth. Kä kɛn cikɛ mɔa mëni mëë cikɛ li̱w, cu kööni pi̱w, mëni mëë cu nɔ cu lunyni kä bɛ ben cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So nɔmɔ kɛɛliw, jekɛ rɔɔdɛ kɛ ɣöö ca riet Kuɔth i̱ ca kɛ kuɛn. Ɛn bä kɔn lɛ rep ki ban rɔɔdan lɛ rep kä nɛy tin kɔ̱kiɛn, gua̱a̱th in lat kɛ gua̱a̱mɛ, mëë jiökɛ dee nhial ɛ ɣöö ken gua̱a̱th ŋäc kädɛ kɛ jɛ ken ni ben ce̱tkɛ min can liŋ nɛn kä tin lat kɛ dämandan. Tëëkɛ mi ci dee lar gatdu, kä ci ɣöö lo̱k jɛ, guic ni jɛ ɣöö ken gua̱a̱th in dee liŋ kɛ ken ni cop. Mi wä gua̱a̱th in wëë liŋ kɛ cop bɛ gɔaa. Jɛn gua̱a̱th in bä cuɔ̱ŋ thi̱n because ti kɛɛl kɛ yɛ.